dalawa kong alaga, si Pisot at saka si Mingsot. Ay, si Pisot pala at saka si Supot. Yan si Supot, nag wiwigil-wigil yung buntot. Ito naman si Pisot. Yan si Pisot. Si Pisot yan, si Pisot. Pisot, say hi Pisot. Supot, say hi Supot. Supot. Si Pisot. Pisot to. Si Pisot. Pisot. Ano tayo dyan, Pisot? Supot. Mag best friend na sila eh. Supot. Yun o, si Pisot. Supot. Supot. Si Supot. Si Pisot. Pisot o, si Pisot o. Pisot. Pisot. Yan si Supot. Ayan si Supot. Supot. Tingin ka, Supot. Tingin. Yan si Supot. Ito si Pisot. Pisot. Si Pisot o. Mag best friend na sila. Best friend kayo? Ha? Mag best friend na sila eh.